Hollanda Sağlık Enstitüsü, kodeinin sadece ciddi ishal vakalarında, yani en az 2 hafta süren veya sık sık tekrarlayan ishal durumlarında temel sağlık sigortası paketinden karşılanmasını öneriyor. Hükümete yapılan bu çağrıda, öksürük, ağrı veya kısa süreli ishalin hafifletilmesi için kullanılan kodeinin sağlık paketinden çıkarılabileceği belirtiliyor. Kurum, öksürük, ağrı veya akut ishalin hafifletilmesi amacıyla kullanılan kodeinin hastalara kişi başına yıllık ortalama 22 euroya mal olduğunu ve bu ilacın sağlık paketinden çıkarılması durumunda devletin sağlık harcamalarında 11 milyon euro tasarruf edilebileceğini açıkladı. Enstitü, akut ishalin genellikle ilaçla tedavi gerektirmediğini, kodeinin öksürük veya ağrı şikayetlerini hafiflettiğine dair bilimsel olarak kanıtlanmış bir bulgu bulunmadığını, ancak kodein kullanımıyla kişilerin yan etkilerden muzdarip olabileceğini vurguladı. Enstitünün verilerine göre, 2022 yılında kodein için toplamda 20 milyon euro harcandı.